Es complicado entender lo rápido que puede ocurrir un desastre. De la noche a la mañana, un campamento de verano tranquilo se convirtió en una escena de tragedia. Esto fue lo que pasó en Texas. Antes del amanecer del 4 de julio, una tormenta fuerte envió una pared de agua por el río Guadalupe, subiendo 26 pies en solo 45 minutos. Al menos 27 personas murieron, incluyendo 9 niños. Decenas de Campamento Mystic siguen desaparecidos, mientras más de 1000 rescatistas buscan por tierra y aire. Las autoridades dicen que nadie esperaba una inundación así. La comunidad ahora espera, rezando por milagros.